Chyum mung, ya daw kaba 29 re. I, dai majaw shawng daw hpe n chye na ai, ahkyak n re, daw kaba 29 hpe anhte hti yu yang, shawng daw de hpa byin wa ai, ngu ai lam hpe anhte yawng azin ayang mu lu ai. Ya dai ni, ndai Karai Kasang hpe kamsham ai myit masin ngu hta mahta re nna, ya anhte daw kaba 29 kaw, Chyum daw kaw madung galaw re nna, ya dai ni anhte kalang mi bai jawm myit yu na matu re. Ya dai ni anhte Hkristan ni hta, i, Hkristan ni hta, i, Karai Kasang hpe tam na malai, Karai Kasang galaw ai, i, namik kumla hpe tam ai masha ni grau law wa yu. Dai hte maren sha re, dai ni anhte namik kumla hpe mu ai masha ni mung, i, namik kumla mu ai gaw Karai Kasang hpe mu ai zawn nga na, kam ai ni mung nga, namik kumla hpe kam ai mung, Karai Kasang hpe kam ai ngu shadu ai masha ni mung law law nga. Namik kumla hpe lu ai mung, Karai Kasang hpe lu da sai re, ngu nna, i, hkap la da ai ni mung, law law nga. I, nkau mi gaw namik kumla law law mu yang she, tinang a makam, i, grau na, rawt jat wa ai zawn nga hkam sha ai ni mung, nga ai. Dai hte maren sha re, nkau mi gaw makam kumla mauhpa ni hpe law law mu magang, Karai Kasang hte ni magang re, ngu na shadu ai ni mung nga, shadu ai ni mung nga. Ya dai ni Tara Jawng laika daw kaba 29 hpe hti yu ai shaloi, dai lam hpe anhte kalang mi bai myit chyu na matu re. Ya Tara Jahprang laika daw kaba 29 kaw du ai shaloi, Tara Jahprang laika daw kaba 29 hpe Mawshe kalang mi bai tsun ai. Ndai lam ni mahkra hpe madat taw ai ni gaw, ya Hkanan de shang na ri ri rai sai, Yawdan hkra a sinpraw hkran kaw tsap taw nga ai. Thaw Egutu mung kaw na pru wa ai Israela amyu ban nnan ni rai nga ai, nnan ni re. Ye labau hpe yu yu ai shaloi mung, ndai ya Hkanan de shang na ri ri rai sai, ndai Israel amyu sha ni gaw, thaw Egutu mung kata kaw Karai Kasang Hparaw hkawhkam hpe mauhpa namik kumla amyu myu galaw na, shanhte hpe woi shapru wa ai lam hpe mung, shanhte mu ai ni lawm ai. I, dai hte maren sha re, panglai rap ai, i, nam maling kata gaw shaning 40 ning tup, Karai Kasang hka gara yang, nlung kaw na hka shapru nna jaw lu ai, kan kaw si yang, taw, lamu ntsa kaw na mana muk jahkrak nna jaw sha ai, i, shani re yang, sumwi hte woi lakawn ai, shana re yang, wan shadaw de Karai Kasang lam madun ai da. Tsun mayu ga gaw, Karai Kasang a mauhpa namik kumla law law hpe mu yu, na yu, hkam sha yu ai amyu ni rai nga ai. Ya daw kaba 29 kaw lawm ai, Mawshe tsun ai ga hpe madat taw ai ni gaw, dai majaw daw kaba 29 daw kaji 2 kaw ndai ni hpe gara hku tsun ai i nga yang, tinang a myi hte mu lu ai da, nachying kaba ai chyam dinglik amu, nachying kaba ai namik kumla hte da, mauhpa hpung shingkang ni hpe nanhte mu yu manit dai da. Gaja wa mung anhte Chyum laika labau hpe yu ai shaloi, ndai Israel amyu ban ni ram, Karai Kasang a mauhpa namik kumla hpe mu ai amyu ni n nga. Karai Kasang a namik kumla hpe lani mi sha mu ai n rai nga, bat mi sha mu ai n rai, lani mi sha mu ai n rai. Shaning 40 ning tup, shani shagu, i, mu ai ni re. Dai mauhpa namik kumla a marang e sha asak hkrung lai wa sai ni mung rai nga, asak hkrung lai wa sai ni mung re. Dai zawn e, Israel amyu sha ni hpe ya daw kaba 29 daw kaji 3 kaw Karai Kasang gara hku matut tsun ai i nga, dai hku tsun ai yaw. Rai timung da, chye na lu ai myit masin, mu la lu ai shinggang myi, na la lu ai na gaw da, dai ni du hkra Yehowa nanhte hpe garai n jaw myit dai da. Israel amyu sha ni, shaning 40 ning, anhte zawn e kalang marang nawku jawng sa na, mauhpa sa mu na na, mau ni n rai nga, jahpawt shana, shaning 40 ning tup, mauhpa npu kaw asak hkrung ai, mauhpa hpe n mu na, tawt lai wa ai ni, ya Chyum laika gaw Karai Kasang tsun ai, Israel myu sha dai ni gaw, mauhpa namik kumla hpe mu timung, maga mi hku tsun nga yang, ndai mauhpa namik kumla hpe galaw ai Karai Kasang hpe n chye ai. Mauhpa namik kumla hpe n na timung, ndai mauhpa namik kumla hpe galaw ai Karai Kasang a ga hpe n na ai. Mauhpa namik kumla a chyeju a marang e asak hkrung timung, dai hpe galaw ai Karai Kasang a chyeju hpe chye dum ai myit masin n rawng ai. Dai hku tsun nga. Dai majaw ngai nawku hpung gaw galoi mung tsun tsun ai, kalang kalang anhte nawku htingnu de sa ai. Madat she madat taw timung, n na ni law law re. Yu she yu taw timung, n mu ni mung, law law rai nga, law law re. I kadai re ngu gaw n tsun na, tinang hkum tinang chye i, kalang kalang bat shagu sa timung, nan nan gaw, nan nan sha re ni gaw, dai rai nga, sa she madat taw timung, shanhte n na. Ya Israel myu sha dai amyu sha ni hpe dai hku tsun nga. Dai majaw dai hpe yu yu yang, dai hpe yu yu yang, dai ni, namik kumla hpe mu ai lam gaw, Karai Kasang hpe mu ai lam n re. Namik kumla hpe lu la hkam sha ai lam gaw, Karai Kasang hpe lu la ai lam n re ai, ngu hpe Israel myu sha ni a prat hpe madi nna Karai Kasang shadum nga. Dai hte maren sha rai nna matut na hti mat wa sai, Israel myu sha ni a labau hta Karai Kasang a namik kumla law law hpe hkam la lu ai rai timung, taw, shanhte asak hkrung ai ten hta nat hpra ni a namik kumla hpe mu ai shaloi mung, dai hpang de hkan nang mat ai sha rai nga, Karai Kasang hpe malap kau da. Dai hte sha re, Karai Kasang a mauhpa ga ni hpe na taw timung, na lai wa sai rai timung, nat hpra ni a sharin shaga ai lam hpe na ai shaloi, dai ga ni hpe madat mat wa. Karai Kasang a chyeju hpe shaning 40 ning tup hkam sha na asak hkrung lai wa sai rai timung, Karai Kasang hpe malap kau nna, nat hpra ni a jaw lu ai chyeju de bai hkan nang mat wa ai, ngu hpe mu lu. Tsun yu hpe bai tsun yu i nga dai ni, anhte namik kumla hpang hkan ai ngu gaw, ndai namik kumla hpe galaw ai Karai Kasang a hpang de hkan ai lam n re ai, Karai Kasang hpe chye ai lam n re ai, Karai Kasang hpe lu ai lam n re ai ngu ai gaw, Israel myu sha ni a labau hta yu yang mu nga, labau hta yu ai. Dai ni anhte kamsham ai ni law malawng i, grau na gaw anhte namik kumla hpang de hkan mayu ai. I, hpa majaw, i, aloi sha tsun ga nga yang, Israel myu sha ni a prat hpe yu yu yang chye nga. Namik kumla de asak hkrung ai tsun na, hpa lit n la ra, hpa n galaw ra, hkyam sa. Hkyam sa ai majaw, masha lagawn ni gaw, namik kumla hpe kam ai, hkan ai, dai rai nga, hpa n galaw ra nga gaw, majoi lu ai majaw rai nga. Maga mi de, namik kumla hpe galaw ai Karai Kasang hpang de hkan na matu gaw, hpa majaw anhte myit hta myit masin n rawng ai, n kam ai rai ta? Asan sha rai nga. Karai Kasang a hpang de hkan ai ngu gaw, Karai Kasang matsun ai ga, magam bungli ni hpe anhte galaw ra ai. Bungli de anhte sakse madun na re majaw, n loi, n loi bungli re majaw, makam hta lagawn ai ni, Karai Kasang a hpang de hkan na matu, n kam ai, n ra ai. Dai re, dai re. Ya ndai gaw anhte i masha lagawn ai, makam lagawn ai, ngu ai ga si hpe lang ai shaloi, ya ne makam hte magam ngu gaw, i, ginhka kau n mai, rau re sa ai lam re. I, magam bungli hta lagawn ai masha wa, makam hta mung lagawn ai wa re. Hpa majaw, Chyum laika gaw lawm nga, anhte magam bungli ngu gaw, makam hpe shadawng lu ai, i, myi hte mu lu ai sakse rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte, i, mauhpa chyu hkan nang, mauhpa chyu marit, i, mauhpa hpe sha garai shadu ai ni a asak prat, loi ai, loi ai majaw hkan ai. Dai hpe shabyin ai Karai Kasang a hpang de hkan na matu, anhte myit masin hta Israel myu sha ni nanhte gawng kya nga ai, nanhte myit n rawng nga ai, dai zawn ai myit, hpa majaw, Karai Kasang hpang hkan ai ngu gaw n loi. I, dai ni anhte Karai Kasang buga hpung kaw sha pyi anhte Karai Kasang a sasana amu hta anhte daw jau yang, n loi nga ai i, ba ai, pu ai, ba ai, i, kalang kalang pawt na zawn e mung, i, anhte katut ai, karai kalang kalang masha a tsun ai lam hpe mung anhte hkam ra ai, kalang kalang gaw grai pawt mayu ting sharang kau ra ai lam ni nga, tsun mayu ga gaw n loi nga, n loi re majaw Karai Kasang hpang de i hkan na matu, ya anhte myit masin hta yak nga ai. Dai majaw hpa matu tsun ai i nga, dai majaw Israel myu sha ni e, nanhte chye na lu ai myit masin, mu lu ai myi hte na lu ai na hpe da, Yehowa grai n jaw myit dai, nga myit tsun ai i. Yehowa grai n jaw majaw n lu rai nga, Yehowa jaw yang lu ai baw re, ngu hpe mung anhte chye na mai. Maga mi hku na Karai Kasang gara hku jaw ai rai, shi hpe chye lu ai myit masin. Chyum laika gaw anhte matut hti shaloi asan sha chye, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe tsun ai, nanhte ngai hpe chye lu ai myit masin rawng na matu, chye mayu ai myit masin rawng na matu, da, Chyum laika gaw matut tsun ai. Egutu mung hte da, mayam nta na nang hpe shaw we ai Yehowa hpe nang n malap kau u ga. Taw, Egutu mayam jam ai prat kaw na, ya dai ni, Hkanan de shang na ri ri rai sai. Dai aten du hkra nang hpe Karai Kasang, na ntsa Karai Kasang woi lakawn wa ai chyeju ni hpe nang hkum malap kau. Chyeju ni hpe n malap na matu tsun nga. Chyum laika hta anhte taw nnan hpang ai kaw na ngut ai du hkra hti yang mung, Karai Kasang shi a chyeju ni hpe hkum malap, hkum malap, hkum malap, galoi mung hpa byin ai, adum nga mu. Karai Kasang shadum ai gaw majoi n rai nga, hpa majaw shi a chyeju ni hpe dum na matu Karai Kasang tsun ai rai. Karai Kasang tsun ai rai. Karai Kasang hpe anhte kamsham lu na myit masin rawng na matu, kamsham mayu ai myit masin rawng na matu, Karai Kasang anhte a ntsa gade chyeju galaw wa sai, ngu ai lam hpe anhte dum ra nga. Dai chyeju ni hpe dum magang, dai chyeju ni hpe galaw ai Karai Kasang hpe anhte kamhpa magang re, ngu hpe Chyum laika hku na anhte hpe madi madun nga. Dai ni anhte kanu kawa ni a chyeju hpe anhte myit dum magang, tinang kanu kawa hpe grau na tsawra magang, hkum ga magang, manu shadan magang rai nga. Manu shadan magang re. Dai majaw Karai Kasang gaw nanhte ngai hpe chye mayu ai myit masin rawng na matu da, ngai nanhte ntsa galaw lai wa sai chyeju ni hpe adum nga u, hkum malap kau, hkum malap kau. Karai Kasang a tinang ntsa galaw lai wa sai chyeju ni mahkra hpe sumru yu magang, Karai Kasang hpe kamhpa ai myit masin grau na rawt jat magang, Karai Kasang a lam hta grau na chye mayu magang rai wa ai lam re da. Dai majaw Karai Kasang gaw hkum malap, chyeju ni hpe hkum malap, chyeju ni hpe hkum malap. Dai majaw Chyum lai anhte akyu hpyi ai aten hta, akyu hpyi ai aten hta, kalang kalang anhte nawku hpung na anhte akyu hpyi yang, shawng nnan hpyi ai hte, shawng nnan gaw Karai Kasang galaw lai wa sai chyeju ni hpe anhte tsun ai rai nga i. Karai Kasang gaw dai bat du hkra anhte hpe woi lakawn ai chyeju dum ai i, dai ni dai aten du hkra MIKBC ni hpe Karai Kasang woi sharawt ai i, dai ni dai aten du hkra anu wa ni hpe hkam kaja ai chyeju jaw ai, bungli jaw ai, asak hkrung lu ai, hkam chyeju jaw ai, tsun yu ai, Karai Kasang a chyeju ni hpe tsun taw nga ai ngu gaw i, Karai Kasang a hpe kamsham yu ai myit masin grau na anhte a ntsa rawt jat wa na matu, grau na kaba wa na matu tsun ai lam re. Dai majaw Karai Kasang gaw chyeju ni hpe hkum malap i, Israel myu sha ni, Israel myu sha ni a labau hpe yu shaloi mung Karai Kasang a chyeju ni gaw hti n dang rai nga. Rai timung, dai chyeju ni hpe malap kau ai kaga grau na mau na zawn re, hpara shaje ni a chyeju hpang hkan nang ai, Israel myu sha ni a labau hta. Dai majaw Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe, nanhte hpe ngai ga shaka jaw ta, nanhte hkan nang ai rai yang, ngai shaman chyeju jaw na re, ngu tsun ai shaloi, i, Israel myu sha ni hkan nang na matu jaw ai tara gaw re. Rai timung, Israel myu sha ni n lu hkan nang ai re ngu hpe mung Karai Kasang n chye i tau na, chye chyalu rai nga. Ting nga yang, hpa majaw Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe ndai hkan nang ra ai tara ni daram ni jaw da ai rai, ga san nga, asan sha rai nga. Karai Kasang gaw Israel myu sha ni shi jaw ai tara hpe n lu hkan nang ai, rai timung, Karai Kasang ra ai gaw, shi jaw da ai tara hpe hkan sa hkan nang mayu ai myit masin nga ai kun? Dai re. Dai majaw daw kaba 29 daw kaji 8 hta hpa galaw ai, nanhte galaw ai lam magup hta da, nanhte awng wa lu myit ga, ga shaka ndai hpe da hkan shatup shaja nga mu. Hkan shatup shaja nga mu. ကြိုးစားပြီး လုပ်ဆောင်ကြလော့ a myen hku tsun ai i. Nanhte hkan nan hkan shatup ra ai jaw ai, nanhte hkan shatup lu nan lu ra ai ngut n tsun ai. Nanhte anhte shinggyit masha ni, Israel myu sha ni n lu galaw ai re ngu hpe Karai Kasang chye. Chyum laika hta mung Karai Kasang a man kaw, i, anhte kadai mung san seng ai masha n nga ai, dinghpring ai masha n nga ai da. Yawng anhte mara lu ai ni chyu re. Dai hku tsun ai a marang e, Karai Kasang gaw nanhte san seng n ra sai, san seng ga n shakut ra sai, i, grau na kaja hkra n galaw ra sai, ngu tsun ai n rai nga. Karai Kasang dai ni anhte hpe tara jaw da ai ngu gaw, dai tara gaw anhte a matu tsaw dik htum ai, Karai Kasang a hpungda, yaw shada lam gaw dai re. Anhte a asak hkrung lam hta dai hte maren byin hkra anhte shakut nna, asak hkrung ra ai. Dai tara hpe hkan sa nna, tinang hkum tinang san seng hkra galaw ra ai, ngu ai myit masin rawng hkra, Karai Kasang gaw tara ni hpe jaw da ai re. Dai tara ni hpe hkan sa hkan nang na matu mung, Karai Kasang gaw majoi hkan sa mu, ngu na n tsun ai, mayat tsun ai hte maren, nanhte dai tara ni hpe hkan sa ai marang e, nanhte nji nkwa ni a prat hpe yu yu mu da, awng dang ai chyeju hpe lu la ai da. Dai chyeju ni hpe sumru nna, dai ni gaw sakse re da. Ndai sakse hpe nanhte mu re majaw, nye tara ni hpe hkan nang yang mung, kaji kawa ni awng dang ai zawn, nanhte mung awng dang ai chyeju hpe lu la na re. Dai ni Karai Kasang a matsun maroi ga hpe anhte kam ai ngu gaw, English hku nga blind faith n rai nga i, myit i chyip re na kam ai n re. Karai Kasang gaw anhte kam lu na matu n kam shi ai kaw na, shi a chyeju ni law law hpe Hibru laika hta tsun ai. Karai Kasang a sakse gaw anhte a makau hta sumwi zawn re na ka-up nga ai da. Dai hpe anhte yu re nna da, anhte gat ra ai pandung hte du hkra, anhte shakut shaja ra ai, nga tsun ai. Karai Kasang a chyeju ni law law nga ai hpe yu nna, Karai Kasang hpe anhte kamsham ra ai, ngu ai maga de Karai Kasang tsun mayu ai lam re da. Karai Kasang tsun mayu ai lam re. Ya dai ni anhte Hkristan langai a asak hkrung lam hta, kaja wa kadai gaw Karai Kasang hpe kam ai rai, kadai gaw Karai Kasang galaw ai namik kumla hpang de hkan ai rai, ngu ai hpe gara hku ginhka na rai, ngu yang i, ginhka lu ai lam ni law law nga ai kaw na i, lam langai i, mayat tsun sai. Mauhpa namik kumla ngu gaw, i, anhte hpang galaw ra, kumla jaw ai a marang e lu la ai chyeju de e se asak hkrung ai, mayat ngai tsun ai, masha lagawn ni a ra ai hkan nang ai lam re. Hpa majaw masha lagawn ngu tsun ai, sara e, namik kumla ni hpe kam ai masha ni mung, tinang hkum tinang bungli grai shakut nga ai le taw, bungli kaba ni galaw nga ai le taw, tinang hkum tinang na matu sha chye shakut ai nan gaw dai masha lagawn ai, ngu dai hpe tsun mayu ga re. Nkau mi, Karai Kasang hpe kam ai, ngu nna i, tinang tinggyeng a matu sha yu mat ai. Tinang rawt jat na matu, tinang lu su na matu, tinang lu sha na matu, tinang nga mu nga mai na matu, kaga de n myit ai. Karai Kasang a amu ngu hpe nawku jawng kata kaw akyu hpyi ai aten, dai re ngu na sha chye na mat wa. Dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, Karai Kasang hpe anhte nawku ai Karai Kasang a amu magam ngu gaw, ndai nawku htingnu kata kaw, ndai ahkying ten kaw sha n rai nga. Dai kaw na pru wa ai bungli dabang du ai lam ntsa kaw hkawm ai, mu ai masha, anhte hte ni nawn ai ni mahkra a ntsa, Karai Kasang anhte hpe jaw wa ai, galaw wa ai chyeju zawn, anhte mung masha law law hpe bai chyeju jaw lu na matu re. Dai majaw masha langai a asak hkrung lam hta, yu dat, dai wa tinggyeng hku na asak hkrung ai i, masha law law a matu asak hkrung ai i, dai hpe yu nna, dai wa gaw kadai hpe kam nga ai, ngu hpe anhte asan sha mu lu. Dai majaw anhte Chyum laika ding hpe hti soi, dai ni anhte Hkristan ni a hta asak hkrung lam hta i, ahkyak ai, ahkyak dik htum lam gaw, Karai Kasang hpe kamhpa mayu ai myit masin re. Ya Hkanan shang na, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang dai shadum nga, nanhte shaning mali shaning tup hpang galaw ra majoi asak hkrung sai. Ya nanhte Hkanan shang na majoi n lu sai. Nanhte gasat ra ai, galaw ra ai, si hkam ra ai, shakut ra ai, Nanhte galaw ai kaw she nye a awng dang ai lam, nye a chyeju hpa byin ai, hkan nang na re, majoi n lu sai, majoi n lu ai. Karai Kasang dai shadum nga, dai majaw, nanhte lu galaw na gaw, rai timung, ahkyak ai gaw da, Karai Kasang, nanhte ngai hpe kamhpa mayu ai myit masin, nanhte kaw na n mai mat ai. Dai re. Dai majaw, dai ni anhte Chyum laika, ya ndai Israel masha ni hpe tsun ai, Karai Kasang a jaw da ai ga shaka, ndai labau ni hpe hti yu ai shaloi, Karai Kasang gaw mara ngu tsun ai shaloi, shi jaw da ai ga shaka mahkra hpe n lu hkan nang ai majaw, mara lu ai, lu na ngu na n tsun ai. Shi jaw da ai ga shaka ni hpe hkan sa hkan nang mayu ai myit n rawng ai hpe mara ngu tsun nga. Dai majaw Israel amyu sha ni hpe daw kaba 29 daw kaji 17 de anhte hti mat wa shaloi, tsun nga, hpa tsun ai, Israel amyu sha ni da, ya nanhte jasam ga de du sai, kaga nat hpara ni hpe mung nanhte mu ga sai da, dai hku ga, ndai nat hpara ni a matsat shabat lam ni hte shanhte nawku ai hpun, nlung, aja, gumhpraw hpara sumla ni hpe mung nanhte mu sai da. Dai re ai majaw da, anhte Karai Kasang Yehowa kaw na yit mat wa mayu ai myit pru wa nna da, kaga ni a hpara hpe yu, mauhpa ni hpe mu, grau na nyam ai zawn e shadu, dai zawn e myit rawng nna da, Karai Kasang kaw na yit mat ai myit hkum rawng yaw. Karai Kasang gaw tara ni mahkra hpe n lu hkan nang yang, nanhte dingnye lu na ngu n tsun ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa ai myit, Karai Kasang hpe kamsham ai myit, Karai Kasang a jaw da ai ga shaka ni hpe hkan sa hkan nang mayu ai myit kaw na yit mat ai rai yang gaw, da, Chyum laika kaw matut na ga, laika buk hta ka da ai, dagam ai, dagam dala ai lam ni mahkra dai wa a ntsa hta ngai ru bun na re. Sumsing lamu npaw na dai wa amying hpe ngai hpa byin ai, arut kau na re, shamat kau na ngu hpe tsun ai lam rai nga. Dai majaw anhte tara kanu shi shawng nnan hpaw dat ai de, Karai Kasang tsun ai, nanhte tara mahkra hpe hkan sa hkan nang u, ngu na n tsun ai. Lu ra ai, ngu na mung n tsun ai. Tara kanu shi langai hpang ai de hpa byin ai, ngai hta lai na kaga hpara shaje hkum naw hkum ku, dai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte daw kaba 29 kaw mahta re nna, dai ni anhte kamsham ai ni rai ga ai, i mi anhte kahti kalai hti kaw mung lawm sai. Karai Kasang gaw anhte hte rau nga nga ai Karai Kasang re. Yaku a Karai Kasang gaw anhte a langji rai nga ai. Anhte n-gup kaw na gaw tsun nga ai. Kaja wa dai ni anhte a myit masin, anhte hkan sa hkan nang ai, anhte madat mara ai lam gaw, Karai Kasang hpe anhte madung da nga ai kun? Shing rai myit, Israel amyu sha ni zawn e na taw, mauhpa amu, mauhpa amu kaw ju mu re na, ndai lam de anhte yit mat wa nga ai kun? Bai dinglik yu na matu rai nga, bai dinglik yu na matu re. Dai majaw, dai ni anhte a sakrum lam hta, mauhpa hpe kam ai hte, mauhpa amu hpe galaw ai Karai Kasang hpe kam ai, kaga ga she re, n seng ai. Karai Kasang Madu Yesu Hkristu a hpang de hkan nang ai sape ni law law re anhte yawng chye ai. Hpa majaw hkan nang ai, Madu hpe kam na n rai nga, Madu galaw ai mauhpa amu ni hpe mau mayu na, yu mayu na, hkan nang ai ni she re. Madu Yesu mauhpa amu n lu galaw de, dai ni mahkra hpe hprawng ma. Sape ni, Madu Yesu hpe kam ai she nga, kaja wa mauhpa amu n lu galaw htaw, wudang ntsa du mat ai de, yawng bai hkali ntsa lung mat wa. Chyum laika gaw anhte mu. Rai timung, hpang kalang sape ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai shaloi, kaja nan Madu Yesu Hkristu hpe teng teng nan kamsham ai myit masin rawng ai shaloi gaw, Chyum laika gaw sape ni a sakhkrung lam hta, Madu Yesu mauhpa amu n galaw ting, Madu Yesu htaw sumsing lamu ntsa lung mat nna shanhte hte rau n nga timung, sape ni a sakhkrung lam hta kalang bai hkali ntsa n lung sai. Asak si ai ten du hkra, Madu Yesu Hkristu matsun ai hte maren asak hkrung ai. Hpa majaw, mauhpa amu hpe kam ai hta, ndai mauhpa amu hpe galaw lu ai Madu Yesu Hkristu Madu hpang hkan nang ai lam gaw anhte a makam majing re. Dai Madu hpe chye mayu, lu mayu ai myit masin gaw anhte makam masham a madung re, ngu hpe chye na mat ai majaw rai nga. Dai majaw, tsawra ai, anhte MIKBC nawku hpung masha ni, i, ngai gaw lai wa sai aten hta, Myen hpung gaw galaw ai anhte yawng chye, anhte nawku hpung masha ni hpe galoi mung n-gun jaw ai i, Ya dai ni anhte makau grup yin gaw, Myen ga hku ga ai nawku hpung ni mung law law rai ga ai. Nkau buga hpung, nawku hpung masha ni san ai, sara anhte kaga state de du mat, kaga de rai mat wa yang, gara zawn e buga hpung kaw lawm ra a ta? Ngai shanhte hpe galoi mung tsun ai. E, kaga grau na zawn re ni gaw law law nga na re, ngu. Rai timung, anhte gaw hkalup hpung re ai majaw, tinang ga hte shaga ai buga hpung n nga ai rai yang gaw, Myen hku shaga ai hkalup hpung kaw lata la nna, dai hpung kaw shang lawm mu. Dai rai nga. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte gara kaw shang lawm taw nga ai, hpa hpe kam taw ai, ngu hpe Israel myu sha ni hpe Karai Kasang gaw Hkanan n shang shi yang, shadum nga ai zawn, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, dai ni anhte dawdan na ahkyak ai. Daw kaba 21, daw kajawng 11, 12, 13 gaw, dai ni, dai ni, dai ni nga tsun nga. I, hpawt ni, anhte hpa byin na rai n chye, anhte madu, anhte madu gaw dai ni rai nga. Dai ni anhte kaja wa ngai kam ai gaw, dai Karai Kasang re i? Dai hpe anhte lata la na matu ahkyak ai, chye lata la ai ni tai sa wa ga, ngu, dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu, grai chyeju kaba sai.